Сыктывкарын ас вылӧ уджалысьяс оз ас кадӧ весавны лымйысь ассьыс йӧръяс. Юркарса мэрия торйӧн дӧзмӧма вузасинъяс вылӧ. Талун торъя комиссия кытшовтіс медся дыш котыръясӧс, кодъяс вылӧ норасисны карса олысьяс. Ӧткымынӧн ревизоръяс локтіг кежлӧ йӧрсӧ удитӧмаӧсь идравны. Тайӧс вӧчисны сы бӧрын, кор СМИ йӧзӧдісны штрапъяс йылысь юӧр. Но таысь, буракӧ, ставныс повзьӧмаӧсь. У нас площадь составляет 30 тысяч квадратных, это, парковка. За одну ночь они очищают, вот, допустим, территорию. Вывезти в этот же день невозможно. Начинают вывозить ночью. Я вам как бы сказал, что вывозить только в ночное время, и это порядка 3 часов только мы можем. Дальше жители жалуются. Кывкутӧм ас вылӧ уджалысьясӧс вермасны штрапуйтны 200 сюрс шайтӧдз. В этом году мы эту работу усилим в связи с тем, что у нас существует немножко другой метод по контролю и наказанию. То есть это не отправление в мировой суд документов, которые мы, значит, получили, а уже отрабатываем именно через административную комиссию. Более эффективный, я считаю, будет метод. Казьтыштам, комиссия вӧлі чукӧртӧма январын, кор районъяслы Комиын Госсовет бергӧдіс ревизорлысь удж. Виччысьӧны, мый выль ног уджалӧм сетас позянлун дӧзьӧритны лым весалӧм бӧрся бурджыка.